Kalau rezeki kada kemana, gara-gara dengar panderan nang kaitu, lalu ai si Adul nih gawiannya gulang-guling di rumah seharian, menggeser-geser video TikTok, persis yang kaya bubuhan ikam gawi wahini nah. Paling-palingnya ke muka gang bekumpulan lawan kakawalan yang pengangguran yang sama-sama berprinsip kalau rezeki kada kemana. Pusing banar Abah Adul memikirkan. Pas sidin lewat di muka gang melihat Adul, langsung ai menagur, "Dul, ikam ni kaya apa? Habis lulus sekolah, kenapa kada mencari gawian supaya ikam dapat penghasilan, dapat rezeki?" Menyahut si Adul, "Nah, pian kada tahu kah, Bah?" "Kada tahu apa, Dul?" "Kalau rezeki, Bah, kada kemana, biar ulun duduk-duduk di sini gin. Kalau rezekinya ada, datang, dapat ulun rezeki itu." "Ikam, Dul lah. Kada kaya itu maksud dari kata-kata itu. Maksud dari kata-kata kalau rezeki kada kemana itu, rezekinya yang kada kemana-mana. Kalau rezekinya di pasar, ikam ke sana bejualan di pasar. Kalau rezekinya di proyek bangunan, ikam yang ke proyek bangunan, jadi kuli." "Oh, kaya itu kah, Bah?" jar si Adul. "Ayuha kalau kaya itu ulun ke sana, minta ongkos nah, gasan duit ojek, duit makan." "Nah, kaya itu," jar abahnya. Langsung abahnya membari duit 50.000 ke Adul. "Makasih, Bah lah. Nah, paham kalo pian, kalau rezeki kada kemana. Ini nah 50.000, pian membari, padahal ulun duduk di sini aja." Ngakali banar kam si Adul nih.